Thank you for letting me know. Yes, I'll be talking about late goals of care conversations. So hopefully, those of you who are not emergency physicians can understand why this is so important and so difficult to do. So, and this is not a research-oriented presentation where I talk about data. I'm mostly going to be talking about the content of the late goals of care conversation. So, excuse me. Let's see if my slide will advance. Okay, great. So I have no conflict of interest to disclose, and I'm gonna move right on. So what I will be talking about today is about what is different about goals of care conversations in emergency department, specifically late goals of care conversations, where patients are sicker and urgent decision making is necessary. And after I explain how that is different and important, I'm going to try to articulate what we can do in this limited situations where time is limited and everything is difficult. And then I hope to talk about a couple of example cases to highlight exactly why the approach that I'm advocating to do is can work and is important in contrast to what happens often in the United States where patients' values and goals are not explored. So I hope to sort of illustrate all these points by this presentation today. So first, what is different about the emergency department? So I actually finished, I was in training when I still remember an older adult. This is not the actual patient, but an older adult who came in respiratory failure. And he was in his 80s and had uh, end-stage cancer. And as sort of a junior doctor in training, I try to explain what's going on to the patient's daughter because patient couldn't talk, and I explained as much as possible in layman's terms about the prognosis, as well as risks, benefits, and alternatives of what we're looking at in this respiratory failure to intubate him. And after explaining all that, I can definitely gather that daughter really understood what I said. And I was told, please do that. So we intubated this patient, and the patient went to ICU. And I actually met this patient again on the hospital floor because the patient was still there a few weeks after. And at that time, when I met the patient's daughter again, um, well, they said he would have never wanted this had he known that this was going to be the state that he was going to end up in. And this is why conversations in emergency departments difficult because there's more uncertainty. And also, I was just not prepared to actually guide this really difficult decision making. So after my clinical training, I went to go train in communication skills in Boston, where I learned from my palliative care mentors why what I was doing was really ineffective and actually confusing people about what we're trying to accomplish here. Because the goal of establishing goals of care towards the end of life, where patients are getting sicker and sicker, is really not to survive no matter what happens. That's really not the goal at all. And in fact, a lot of emergency physicians I have heard do this, where the goal is not to try to scare them into thinking that CPR or intubation is really bad or painful, or try to offer them a menu of options like, would you like an option A or option B? Or kind of talk about what God might want the patient to do
Like, wouldn't you rather be in a more peaceful place? Something like that. Or what I was doing, help them understand what the probability of survival might be by sort of trying to articulate the numbers and try to explain what this entails. All of those are actually approaches that I have actually personally seen, either myself do or other people do. And that is really not the goals of this conversation. And the ultimate goal that we want for this conversation is to have someone tell us afterwards whether the patient survived or not. Thank you so much, doctor, for helping my father. That's the goal. So how do we get there? And I think that's what we're going to try to focus on today. Now, going back to my patient, an older person with end-stage cancer and respiratory failure. Well, what's difficult about this is that these patients are critically ill and they actually don't have a lot of time to do this decision making. There is no luxury of coming back later or just asking them to think about something and then ask their family members. We have to make the decision on the spot. And at the same time, the interventions that we might be offering, should it meet patients' values and goals, are really life altering. Sometimes patients live. If I don't do it, patients may die. Or even worse, they may live in a state that they would never wanted to live, like my patient that I was describing before. So it's a really life-changing moment. And then also, I often don't know what the diagnostics are, as well as their prognosis. So there's a lot of uncertainty involved in this decision making. And always I ask myself, like, how can I be sure? And a lot of times I do have to wrestle with a lot of uncertainty that I have to feel comfortable with. And as I will explain later, there's really a lot of times, at least in the United States, many people have not had prior conversations about what they would want should they get sicker. And that is okay, because that is the world that we live in. And actually determining how ready they are to make this decision is really key part of assessment that we have to do in this shared decision making. So, so how do we actually do that? That's the really difficult part that it took me years to kind of figure out after my mentors teaching me so much. And we will go through step by step how to do that. So, as I explained, these are the four things that emergency physicians or any acute care physicians are kind of dealing with. Critical illness with less time, interventions are life-altering, prognosis uncertain, and no prior conversations. Well, what we can do is that for at least for critical illness, like the clinical instability, I need to buy enough time to stabilize the acute illness to have this conversation. If the patient's in cardiac arrest, it's really hard. It can be done, but there's so much you can do to actually figure this out in a few minutes. Now, at the same time, about the barriers of interventions are life-altering and prognosis are uncertain. Well, I think a lot of that has to do with equipping ourselves with what is recognizable clinical patterns in these things. And I think for many acute care physicians, it's sometimes unclear because we haven't really been taught about this, and we're not palliative care physicians or clinicians. So I think it's important to recognize what is at stake and sort of putting together the clinical information in a way that's usable in this setting. And then, in terms of not having prior conversations, I recommend emergency physicians that all we can do is really to focus our time assessing patients and families' readiness to make these decisions.
because we can always force someone to make decisions that they don't want to, and that is probably incorrect. And we have to assess how ready they are to actually think through this decision making. So I will walk through each step of these right now. So, stabilizing acute illness, this is what we teach in emergency medicine all the time to our trainees. So, what I advocate for is non-invasive clinical stabilization. This includes things like for airway, it's if the patient is obtundant or losing consciousness, it's fine to just give nasal airway or oral airway for now while we figure out what to do. If they're in respiratory failure, we try to help them with their symptoms as well as their oxygenation by giving them bilevel non-invasive ventilation. We even have high flow nasal cannula now that I didn't have when I was in training, and 100% non-breather mask. We don't have anything. Now, all of these things are likely clinically contraindicated relatively because a lot of these patients in acute respiratory distress may not have the right mental status to actually do this well. But the goal is not to bridge them to cure, but to bridge them to actually allow me to have this shared decision making. So I think it's okay to do all these things temporarily, which includes supporting circulation with peripheral IV fluids as well as pressors. These are all verbal orders that I can ask nurses to help me do, and they can definitely buy time to figure out what is most important to the patients. So I usually tell my acute care team, these are everything non-invasive I'd like you to do while I figure out what to do. And at the same time, I just tell everyone to get finger stick, make sure that they're not in hypoglycemia, chest x-ray labs and EKG. And then the bottom line is I inform my team, I'm going to need some time to figure out what the best course of action is here. And I cannot do that while I just treat the disease process. And please buy me some time. You can do everything other than CPR and intubation while I go figure this out. And I'll be back in 10 minutes and I'll be right outside of the room. So at least I know that my team has some direction in trying to stabilize the patient, not to cure, but just to, not to make the diagnosis only, but just to buy me some time so that I can try to go figure out what's best for the patients. Now, after I do that, the next step is to really understand the clinical patterns. And I kind of have this figured out in my head, and I'm going to go through some of the information that I find most emergency physicians actually need to know to try to wrap their head around what they're dealing with. And first of all, they need to just come to terms with the fact that most older Americans come to emergency department in the last 6 months of life, and this is because the population is aging, and this number of people coming towards the end of life are going to just increase and increase as time goes by. This is same is true in Japan, where I'm from, as well as United States, and probably in Thailand too, that this number will just increase. And at the same time, a lot of times the patient's functional trajectory and y-axis will go down when they visit the emergency department. And sometimes they actually die, like this red line here, where the acute decompensation leads to death. And a lot of times they may not. And it's really, emergency department is a teachable moment to help patients and families understand how sick they are and what kind of decisions that they are facing. And the fact that these patients are arriving more and more sick in the emergency department, and the numbers of them going into ICU are increasing in the United States.
And most importantly, their complexity of illness is increasing. So their comorbid conditions are increasing over time. And a lot of critical decisions that are made in emergency department have to sort of, it's very difficult to think through one disease process to think what this prognosis could be. You have to kind of think about it in a holistic view. And a lot of critical care decisions happen in emergency department. And at the same time, most Americans don't have advanced directives, like the papers that written their wishes at the time they arrive in emergency department. And this is because only 1/3 of older adults with even the life-limiting illness have advanced care planning conversations with their physicians, period. And if they do, they happen about 33 days before they die, which is much too late. And advanced care planning is now a rule where we can bill and government insurance is supposed to reimburse for these conversations. Even though that has been in place since 2016, not many Americans actually do get advanced care planning before they come to the emergency department. And the fact that they're coming in respiratory distress is one key sign that they are already experiencing really bad news. So this picture describes age is going from left to right. Red are the proportions of patients who will die after ED intubation, and yellow are the folks who will go to nursing home after survival, and blue are the folks who are going to survive and go home. As you can see from left to right, as the age goes up, the proportions of people who are going to die obviously goes up. This in all comers in US representative sample. And overall, it's about 1/3 mortality in the hospital for older adults who are getting intubated. And what emergency physicians need to know is that if you follow a similar sort of demographic of red people who are dying, but everyone else who survive, if you follow them over time, if they survive the hospitalization, um, most people will end up dying after 1 year. And 1 year survival in the United States is about 32%. Now, yes, 1/3 of people will survive. And many people are in nursing homes and other facilities, like long-term acute care hospitals, where actually the quality of life is really questionable, but they may be aligned to what patients have wanted. We just don't know. And but this is what patients are facing when we're trying to take care of people like my patient who's in respiratory arrest. And then more importantly, the patients, even if they don't get intubated, if they go to ICU, their functional trajectory for older adults will almost always go down. So this table is an observational study of older adults before they become critically ill and compare the functional status before and then after. And the left side represents the pre-ICU function, and the right side represents the post-ICU function. Well, now, if you look at this, people with moderate disability, when they go to ICU, even if they don't get intubated, only 1/3 chance of maintaining their function if they survive the ICU hospitalization. So this is really important for older adults because older adults have said in regular lay people survey, what's most important if you were about to die? Well, most people don't think that living as long as possible is really important. These are just, this is a lay people survey that's done in different countries by The Economist magazine. Dark blue represents people in the United States, light blue Italy, orange Japan, and brown Brazil. Now, a lot of people do care about not being burdened to family financially and being comfortable without pain. And in terms of location where they would choose to die, at least in the United States, 70% of patients choose to die at home, and yet only 30% die at home. And
I would say this is like a miscommunication that we, the acute care physicians, are partially responsible for. And that's why this information needs to be sort of packaged in a way that's usable in the clinical settings for us in acute care settings. So, this is also an older adult survey done in the United States, and darker bar represents proportions of patients who would consider that functional status worse than dying. Lighter bar is much better than dying. The x-axis represent different functions, like from left, bowel and bladder incontinence, lying on breathing machine to live, um, cannot get out of bed, confused all the time. Well, for example, 50% of older adults would consider cannot get out of bed alone worse than dying. And furthermore, most older adults, 87% of them, would even trade 1 year of life to avoid dying in ICU. So what this shows is that emergency physicians or any acute care physicians, we have to sort of recognize that the pattern. Once you're taking care of patients who are older, and if they're critically ill, whether they have pre-existing serious life-limiting illness or not, that's already bad news. But if they do have serious illness, even worse. And then even worse if their functional status to begin with is worse before their acute decompensation. So we take care of these patients all the time. So when we take care of these patients, we, the clinicians, have to know in our minds, in the best possible scenarios where everything goes well and we make the correct diagnosis and get them into the ICU to treat the diagnosis, the outcome will be worse than how they were before. And I think a lot of acute care physicians don't exactly, they sort of have a vague idea of that, but they don't know that definitively. And this is one important point that we have to kind of use as a benchmark. And I'll show you how to use this as a benchmark. Because helping patients and families understand how sick they are, the prognostic awareness, and clinical trajectory usually don't match. If the time is going from left to right, and red line is when the patients die, the patient's prognostic awareness is moving in certain speed, and hopefully that's similar speed to clinical status. But most of the time, it's not. And the prognostic awareness of the patients or families almost always lag. And that's why our job is to really close this gap by using the benchmark that I was just talking about in my head and trying to sort of put that together into a package of recommendation for them. So, as I mentioned, assessing readiness is really important thing that we can do, and I will go through exactly what I mean by that. So, unfortunately, in emergency department, we just don't have enough time. There's a lot of uncertainty, and the main goal that we can really focus on is to really identify patients, older adults with serious illness mostly, who would consider the best case scenario, like everything went well, we made the right diagnosis, went to ICU, everything got treated, got better. Even that scenario and functional status, worse than dying for them. That's the main goal, to identify these patients. And that requires patients and family readiness. It's not something that I can install on them. It's something that I can elicit and try to use my clinical knowledge to figure out whether patients can reasonably achieve that status. So what do I mean by that? Well, imagine a scenario where y-axis is patient's functional status or quality of life, where higher indicates independence, and x-axis is time. Well, we have to make a recommendation based on the quality of life that is good enough for the patients, not about whether they survive or not. So in order to do that, we need to always assess patients' baseline function and quality of life before they become ill, because almost always that is something different
than the minimum quality of life acceptable for the patients. Now, this is not the minimum quality of life acceptable for me as a physician, for them as the patients and families. Now, if you can just kind of imagine this in your head as you're caring for this patient, we need to ask these questions because for something like ED intubation or surgery or something acute for older adults with serious illness, whatever we do, in the best case scenario, this will always decrease their quality of life or independence. It may get better over time in ICU or post ICU, but we can reasonably estimate that their post-critical illness function is usually going to be lower than what they started with for older adults. Not for young people who get hit by a car, but for older adults, usually lower. And then when this post-critical illness function is much higher than minimum quality of life acceptable, we would always recommend for intubation or some kind of medical intervention. And this makes sense because I am basing my intervention recommendation, whether to do surgery or intubation or ICU or whatever, based on what I learned about the patients and whether they would find this life acceptable. Now, on the other hand, there are many circumstances where actually the baseline function to minimum quality of life gap is really narrow. And no matter what I do, whether it's intubation or surgery, we can only reasonably expect post-critical illness function to be lower because it's not magic. It's just everything that we can do is sometimes the best that we can do is not good enough. But at that time, we should recommend against intubation. And I have to be certain about patient's baseline function, minimum quality of life, and predicted post-critical illness function based on patient's estimated diagnosis today, acute care diagnosis. I have to be certain that this is much lower. And that's what I mean by patient readiness. If I can't get all these information from the patients or family, there's no way that I can recommend comfort care in critical illness. So, I advocate this approach in emergency medicine in the United States. I write papers, I make videos, I make conversation guides. I also try to make sure that this is reflected in our board certification exams. And the part that people neglect in emergency medicine is asking about patient values and goals, which are important to get those baseline function, minimum quality of life, and allow me to make estimated best clinical estimate. And these are the steps. One is to establish that there's a medical crisis going on and that the patient's daughter, the patient is very sick and we have to make decisions very quickly and ask them about what they've heard so far about what happened or what they know about their illness and break the bad news that actually there's something more serious going on and this could be life-ending. And we will make decisions together by aligning verbally and then ask about baseline function and patient's values. How much more was the patient willing to go through for possibility of time? What kind of life was patient living right before he got ill yesterday? And has he or you guys have ever experienced any end of life experiences for other people, including your family members, that you would consider worse than dying or would the patient would never want? If those questions cannot be answered in short amount of time that I have an emergency department, unfortunately, that means, in my mind, that patients and family are not ready to make this decision. And that means I cannot force them to make this decision, even if I think something is not correct to go to ICU. So I try to summarize what I heard from you about your father is this, and that, and he considered that really important. Did I get that right? And then I'd make a recommendation to go to ICU or do surgery or to do intubation or whatever.
Now, these are the steps in which I recommend and I endorse, and I cannot say that everyone does this every time in emergency department in the United States. I am hoping that that world will come before I die, and I will continue to work on this. Um, so when I get to this part, many clinicians and many emergency physicians sort of have a vague idea about what I'm asking them to do, and they haven't really like come to a concrete understanding using clinical scenarios about how to make a recommendation based on values and goals. So I will try to highlight the using some of the cases. For example, in case one, a 65-year-old woman with metastatic cancer after chemo and radiation, recently discharged from hospital for pneumonia to rehabilitation facility, now returns with acute shortness of breath. When the EMS arrives, the ambulance system arrives, patient is hypoxic and gasping for air, unable to speak. En route, patient lost consciousness and found to be in cardiac arrest. And CPR ongoing for 5 minutes en route, arriving to the emergency department. And patient son's on the phone as a healthcare proxy, the person who makes medical decisions, and wants an update. Of course, no conversation has been documented before and no advance directives like the papers. So, what do? Is I do the same thing, ask about patient's baseline status, and we found out that patient, even though she's quite young, she's not very old, she's really bedbound after this last hospitalization, can speak, but sleeps most of the time. She can eat and sometimes participate in rehab, but very limitedly. And then when I asked the patient's son about patient values and goals, I learned that patient was a social worker who was advocating for housing insecurity in African American community. And that was what gave her joy and loved helping others and wanted to get better from cancer too to fight till the end. And now, after the last hospitalization, which really beated her up, she said she hated living like this and cannot imagine even getting worse. Well, those are the exact quotes that I got from patient's son. And because what I can definitely imagine is that even if patient, let's say, happens to have an arrhythmia or happens to have a PE and gets a return of spontaneous circulation after TPA, or shocking after VTAC. Um, her quality of life will be much worse if she survives the hospitalization. I know that for certain. And because of that, I would recommend switching to comfort care and try to maximize her comfort. And of course, the son or the patient's family is agreeable to that and feels like they heard me sort of explore patients' values and goals because I asked them so, and I match my recommendation to what the life that patient would have wanted to live. So, patient died pretty quickly, and family was actually thankful, even though patient died. So this is an example of linking patient's values and goals into the recommendation. If I had just said, actually, patient has end-stage cancer and he's getting CPR, she's going to die anyways, we should stop, would be a wrong approach. As well as, well, we should keep going until we get ROSC and then try to put her in ICU would also be an incorrect approach. So that's why asking about patients' values and goals are important. Uh, sorry. Okay, similarly, in case two, 72-year-old male with advanced COPD on HOMO2 and 4 liters with heart failure, recurrent hospitalization for COPD, coming in for hypoxia and hypotension, and upon the arrival, patient is hypoxic despite non-invasive ventilation with 100% FiO2, and the daughter is on the phone and we're trying to figure out what to do next.
Well, the same thing. Baseline status, I find out from the daughter, is that patient's mostly wheelchair bound, confined to his oxygen, and sleeps most of the day but able to eat and drink, cognitively intact, and lives with family. And his values are that you might say things like, has he ever talked about being on the breathing machine, or like what treatments that he would or would not want? You might get answers like definitely want to be on the breathing machine. Well, that is not good enough for me to just put the patient on the breathing machine. I have to always explore why that is, because why could be misunderstood, or there could be a specific reason that I can achieve without putting the patient on the breathing machine. The same thing is true if patients say, I definitely don't want to be on the breathing machine. You can't just say, okay, great, he's going to be on comfort care. We have to always explore. And a lot of times what happens in the emergency department is I get answers like, I never thought about this or discussed this with family about getting sicker because thinking about it makes me feel negative and get sicker. Or I've thought about it, but even if dependent on machine, I won't be able to communicate. It's important to just be alive no matter what until my granddaughter's baby is born. My daughter's baby's born, and even if I can't hold her or see her, if my heart is beating at that time, that's all I wanted. So, depending on the patient, what patients and families' values and goals, you might be able to achieve some of these things if you put them on ICU, not understanding that they're not going to survive, or uh, doing comfort care. So it really depends on what the patients and families actually explain as their values and goals. Because I already have medical facts globally in my mind about what the outlook of this is acute care process is going to be like if I do everything like intubation. So our role in the emergency department is to really find patients and families who actually have clearly articulated values and preferences for end-of-life care. This is what I mean. If patients or families are ready to make this decision, are they ready to hear my recommendations? If they cannot articulate their baseline function, minimum quality of life acceptable, what are the values and goals in between, they're just not ready to make this decision. And the goal is not to make everyone DNR because they are old or have a terminal illness, or just intubate everyone because I don't want to think about it. The goal is to really explore patients' values and goals, and if not enough is known or can be elicited, we just intubate them. And then communication skills are just our tools to try to get to patients' values and goals. And a lot of times in emergency medicine, we are unsure. And this is where we shine in our uncertainty. Unless it's clear that the best case scenario is worse than dying for them, we have to just intubate everyone if they cannot articulate those things. And we advocate that emergency department clinician will set up for time-limited trial. Like ICU team will talk to you again about whether this care plan is actually helping your father or mother in 24 to 48 hours. Please go think about this again and ask your family about what they think is important. Um, this time-limited trial is being done, it's been done for decades in the United States, but in a very varying fashion. And because of this quality improvement study in 2021, people think that time-limited trial initiated uniformly in ICU will likely lead to reduced ICU treatment that prolongs suffering without changing the mortality, though this hasn't really been proven in a prospective randomized trials. And at least in the United States,
the definition of time-limited trial is still being established by these folks in American Thoracic Society and Society for Critical Care Medicine. And more and more studies are investigating whether this approach is meaningful to patients and how so. So my take-home point for this discussion today is that acute care physicians and clinicians' job is not to ask, do you want X, Y, and Z? Our job is really to identify patients with clearly articulated values and goals, but maybe not documented, but I gotta elicit that from them. And then we have to be sharing the burden of decision making because it's really not fair to choose patients and family members when they're really stressed out about near the end of life to make a choice between dying or living because they're not professionals. We are professionals who have the medical knowledge as well as the communication skills to help patients understand what's best for them by learning more about them. So we, the professionals, have to take responsibility in this decision making, which sometimes it could be incorrect. And we're not perfect. So all we're asking to do is to try our best in understanding where patients are coming from. That is the end of my discussion. And thank you so much for listening. And I look forward to hearing comments. Thank you very much, Dr. Ouchi. Before we move on to the Q&A session, I would like to invite Dr. Attakon to provide a brief translation of your lecture in Thai for about 10 minutes, and then we'll move on to the Q&A session. So please, Dr. Attakon. ครับก็ในหัวข้อแรกของวันนี้นะครับดรเคอุชิก็ได้อ่าแชร์นะครับเรื่องของการพูดคุย Late Goal of Care นะครับก็คือเป้าหมายเรื่องของการดูแลซึ่งกว่าจะมาถึงเขาก็เป็นภาวะฉุกเฉินเป็นระยะท้ายนะครับก็เลยเป็น Late Goal นะครับอาจารย์เขาเป็นหมอที่อยู่ในห้องฉุกเฉินนะครับเป็นหมอเรียกว่า Emergency Medicine นะครับแล้วก็อาจารย์ก็สนใจในเรื่องของการพูดคุยเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยนะครับ อันแรกที่อาจารย์เขาเริ่มรู้สึกก็คือตั้งแต่สมัยอาจารย์เขายังเทรนนิ่งอยู่เนี่ยเขาเจอผู้ป่วยที่มีสถานการณ์ตัวโรคไม่ดีนะครับแล้วก็คนไข้ก็บอกว่าขอการรักษาต่างๆในช่วงแรกก็ทำไปนะครับแต่พอหลังจากคนไข้นอน ICU 2 เดือนเนี่ยปรากฏว่าคนไข้เขากลับมาบอกว่าฉันไม่ได้ต้องการสิ่งนี้แล้วถ้ารู้แบบนี้ฉันไม่อยากได้สิ่งนี้หรอกฉันไม่อยากจะอยู่ในสภาพแบบนี้ นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าอาจารย์เริ่มสนใจในเรื่องของการพูดคุยกับคนไข้ในเรื่องของเป้าหมายการรักษามากขึ้นนะครับเป้าหมายการรักษาคืออะไรนะครับบางครั้งเวลาที่คนไข้มาที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยเราก็มักจะพูดคุยให้ข้อมูลต่างๆอาจจะทำให้เขารู้สึกกลัวหรือว่าไม่อยากที่จะเข้าสู่การรักษาหรือบางครั้งเราก็ใช้วิธีเป็นโยนให้เขาเลยเลือกอะไรบอกมา A B C D นะครับหรือบางทีเราก็บอกไม่ต้องทำอะไรหรอกปล่อยไปเลยซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นในทุกเคสหรือบางครั้งเราก็โยนให้ข้อมูลให้เขาด้วยเรื่องของตัวเลขมีโอกาสรอด 80%โอกาสเสียชีวิตอะไรต่างๆซึ่งมันก็ยากในการตัดสินใจของครอบครัวนะครับแต่สำหรับอาจารย์เป้าหมายจริงๆในการดูแลเคสของอาจารย์คือไม่ว่าสุดท้ายเนี่ยคนไข้ที่อาจารย์เขาดูแลจะรอดหรือจะไม่รอดนะครับครอบครัวเนี่ยรู้สึกพึงพอใจกล่าวขอบคุณว่าขอบคุณมากที่ได้ช่วยดูแลคุณพ่ออย่างดีที่สุดด้วยสถานการณ์ในห้องฉุกเฉินนะครับสิ่งที่จะจำเพาะนะครับก็คือว่าคนไข้เนี่ยจะเจ็บป่วยหนักแล้วก็มีเวลาน้อยมากมีแค่ไม่ถึง10 นาทีที่จะทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะได้พูดคุยแบบปกติคงจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากการทำหัตถการต่างๆเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่มั่นใจว่าทำไปแล้วจะรอดหรือจะไม่รอดนะครับการพยากรณ์โรคก็ยังไม่ชัดเจนข้อมูลบางทีเราก็ยังได้ไม่ครบถ้วนและไม่มีการพูดคุยเรื่องแผนการดูแลล่วงหน้ามาก่อนนะครับซึ่งก็เป็นสถานการณ์ที่เราเจอได้เรื่อยๆแล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับไม่ใช่แปลว่าคนไข้บอกว่าเจ็บป่วยในห้องฉุกเฉินต้องแปลว่าทำทุกอย่างจัดเต็มก่อนไม่สามารถพูดคุยได้นะครับ
อันแรกที่ทำคือเจ็บป่วยหนักฉุกเฉินตอนนี้คือทำให้คนไข้ stabilize ก็คือสงบก่อนนะครับอาจจะเป็นการใส่ยังไม่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจใส่ออกซิเจนใส่ไฮฟลูหรือว่าใช้เป็นแมสเป็น NIV ไปก่อนนะครับแล้วก็เจาะเลือดเจาะแลบต่างๆให้ยาอะไรต่างๆทาง peripheral นะครับทำเส้นเลือดที่แขนที่ขายังไม่ต้องเข้าเส้นเลือดใหญ่นะครับระหว่างนั้นเราก็ทำอะไรเท่าที่ทำได้โดยที่ไม่ invasive มากนะครับแล้วก็ประเมินความพร้อมของครอบครัวในการพูดคุยเพราะถ้าหากเรารีบไปในขณะที่คนไข้ยังดูฉุกเฉินกระสับกระส่ายเนี่ยคนไข้ก็จะกระสับญาติก็จะกระสับกระส่ายไปด้วยก็จะไม่นิ่งในการที่จะตัดสินใจนะครับก็อาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้พอเราทำให้คนไข้เนี่ยสงบนิ่งได้แล้วเนี่ยแล้วเราส่งแลบทำให้คนไข้หายใจได้แซดไม่ดรอปให้ peripheral inotrope อะไรอย่างนี้ไปแล้วนะครับพอคนไข้เริ่มสงบปุ๊บนั่นก็คือเราก็จะซื้อเวลาให้เราได้มีเวลาพูดคุยกับครอบครัวมากขึ้นในเรื่องของเป้าหมายของการรักษานะครับสิ่งหนึ่งที่ทีมแพทย์นะครับโดยเฉพาะแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยเราจะต้องตระหนักก็คือลักษณะยังไงที่เป็นตัวบอกได้ว่าคนไข้ที่มีลักษณะ1 2 3 4หรือว่าแพทเทิร์น1 2 3 4แบบเนี้ยจะมีโอกาสรอดหรือจะไม่รอดนะครับซึ่งนี่ก็เป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนนะครับแล้วก็ห้องฉุกเฉินเนี่ยเป็นที่ที่คนไข้ระยะท้ายเนี่ยยังไงก็ต้องผ่านห้องฉุกเฉินห้องฉุกเฉินเป็นประตูก่อนเข้าสู่ตึกต่างๆในโรงพยาบาลใช่ไหมครับไม่ว่าคนไข้จะเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรก็แล้วแต่จะเป็นดิเมนเชียเป็นโรคร่วมเยอะนะครับหรือเป็นผู้ป่วยสมองเสื่อมติดเตียงก็ล้วนแล้วแต่ต้องผ่านห้องฉุกเฉินดังนั้นเพราะฉะนั้นห้องฉุกเฉินเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นจุดที่จะต้องมีการตัดสินใจว่าจะเอายังไงกันต่อ เป็นที่น่าสนใจนะครับว่าเกินครึ่งหรืออาจจะถึง99%เลยคนไข้เนี่ยไม่เคยได้มีการทำแผนการดูแลล่วงหน้าหรือเอกสารแสดงเจตนาไว้เลยตอนที่มาถึงห้องฉุกเฉินมีเพียง1 ใน 3นะครับที่อาจจะได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับความเจ็บป่วยไว้บ้างและคนที่ได้พูดคุยเนี่ยก็มักจะเริ่มพูดคุยแค่ช่วงประมาณ1 เดือนก่อนเสียชีวิตแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างช้ามากนะครับ อาจารย์เขาได้ให้ดูอันนึงนะครับเป็นงานวิจัยที่อาจารย์เขาทำนะครับให้เห็นว่าในห้องฉุกเฉินเนี่ยผู้สูงอายุพอเจ็บป่วยมาฉุกเฉินเนี่ยการใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยยิ่งอายุมากขึ้นโอกาสที่จะรอดก็ลดลงเรื่อยๆมีโอกาสที่จะอยู่ในสภาวะติดเตียงพึ่งพิงผู้อื่นมากขึ้นเรื่อยๆโอกาสที่จะรอดแล้วกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมเนี่ยต่ำลงนะครับ พออาจารย์เขาตามไป1 ปีนะครับมีคนไข้เนี่ยแค่ประมาณที่เป็นผู้สูงอายุนะครับที่ต้องถูกใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยมีแค่1 ใน 3เท่านั้นที่สามารถอยู่ได้ถึง1 ปีหากมาดูนะครับเรื่องของสมรรถนะในคนไข้ที่เข้า ICU ไม่ว่าเข้า ICU นั้นถูกใส่ท่อหรือไม่ถูกใส่ท่อนะครับมีแค่1 ใน 3ที่เข้าที่เป็นผู้สูงอายุนะครับที่เข้า ICU ไปแล้วออกมายังสามารถมีสมรรถนะทางด้านร่างกายได้ใกล้เคียงเดิมสำหรับคนไข้นะครับการที่เขาคำสั่งสุดท้ายนะครับว่าอะไรที่สำคัญสำหรับเขาจำนวนเยอะเลยที่บอกว่าเขาไม่อยากที่จะอยู่ในสภาวะที่เจ็บปวดทุกข์ทรมานไม่อยากเป็นภาระกับครอบครัวไม่อยากให้ครอบครัวต้องลำบากกับเขานะครับอันที่มีคนตอบน้อยที่สุดก็คือทำยังไงก็ได้ให้ฉันอยู่ให้ได้นานที่สุดนะครับแสดงให้เห็นว่าจริงๆคุณค่าของเขาก็คือครอบครัวนะครับมีการมีงานวิจัยนะครับพูดถึงว่า70%ของคนไข้อยากจะเสียชีวิตที่บ้านแต่มีเพียงแค่30%ที่ได้รับสิ่งนั้นนั่นแปลว่าเรายังอาจจะให้การดูแลได้ไม่ตรงตามที่เขาต้องการเมื่อพูดถึงสถานการณ์ที่บอกว่าถ้าฉันอยู่ในสภาวะอย่างนี้นะขอตายซะดีกว่าอยู่นะครับมีถึง50%เลยบอกว่าถ้าฉันไม่สามารถออกจากเตียงได้นะปล่อยฉันไปเถอะอันนี้ก็เป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าสมรรถนะร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับหรือว่าถ้าฉันจะต้องอยู่กับเครื่องช่วยหายใจถ้าฉันต้องอยู่แบบกั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้ตรงเนี้ยเกิน50%ที่บอกว่าขอไปซะดีกว่าอยู่นะครับ มีงานที่พูดถึงว่าถ้าเกิดให้เขาเลือกได้ว่าการที่เขาไม่ต้องมานอนใน ICU แล้วเสียชีวิตใน ICU เนี่ยเขายอมจะแลกเวลานานเท่าไหร่เขาบอกว่าเขายอมเสียเวลา1 ปีสุดท้ายในชีวิตเพื่อที่จะไม่ต้องนอนแล้วก็เสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวใน ICU นะครับ
คราวนี้เนี่ยสิ่งที่อาจารย์เขาเรียนรู้แล้วก็มาแบ่งปันกับเรานะครับ ก็คือว่าในชีวิตของการรักษาเนี่ยแม้บางครั้งเรารักษาอย่างเต็มที่นะครับ ผลลัพธ์ดีที่สุดก็ยังกลายเป็นผลลัพธ์ที่เขายอมรับไม่ได้ เป็นผลลัพธ์ที่เขาบอกว่าอยู่อย่างนี้มันไม่ไหวหรอกขอไปซะดีกว่าคุณภาพชีวิตมันยอมรับไม่ได้นะครับ สิ่งที่เจอได้บ่อยนะครับคือคนไข้และครอบครัวเนี่ยการรับรู้เรื่องการพยากรณ์โรคของเขาเนี่ยไม่ตรงจริงเขามักจะคิดว่าเขาจะอยู่ได้นานทำอะไรแล้วจะอยู่ได้รอดนานกว่านี้ซึ่งมันไม่ตรงกับความเป็นจริงอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องเข้ามาช่วยให้เขารับรู้สถานการณ์ตามความเป็นจริงนะครับ คราวนี้การที่อาจารย์เขาใช้เรื่องของการสื่อสารนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ที่บอกว่าถ้าอยู่อย่างเงี้ยฉันขอตายซะดีกว่าอยู่อันแรกสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องดูว่าระดับคุณภาพชีวิตแบบไหนที่เขาก็ยอมรับได้ก่อนป่วยเขารู้สึกว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยอยู่สูงกว่าระดับที่ยอมรับได้มากใช่ไหมถ้าหากเข้าห้องฉุกเฉินใส่ทิ้วทำอะไรต่างๆแล้วโอกาสนั้นน่าจะยังดีสูงกว่าระดับคุณภาพชีวิตที่ยอมรับ ไม่ได้นะครับก็เป็นอะไรที่หมอฉุกเฉินยังทำอยู่แต่ถ้าหากดูแล้วก่อนจะเข้าห้องฉุกเฉินคุณภาพชีวิตก็อาจจะต่ำใกล้เคียงกับจุดที่จะยอมรับไม่ได้หรือมันเท่ากันหรือต่ำกว่าอันนั้นอาจารย์เขาก็จะไม่แนะนำที่จะต้องใส่ทิ้วหรือทำอะไรต่างๆนะครับอาจารย์เขาพูดถึงอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของคำแนะนำเรื่องของการสื่อสารนะครับเพื่อให้ได้เป้าหมายการดูแลซึ่งมันก็จะเริ่มตั้งแต่ว่าแนะนำตัวนะครับบอกสถานการณ์ปัจจุบันของคนไข้ให้เขารับรู้ถึงความเร่งด่วนนะครับแล้วก็ต้องประเมินถึงสมรรถนะเดิมของคนไข้ว่าเป็นยังไงและที่อาจารย์เขาไฮไลท์ก็คือคุณค่านะครับเป้าหมายของคนไข้คนไข้เขาเคยบอกอะไรไว้ก่อนล่วงหน้าหรือเปล่าเคยมีแผนการดูแลล่วงหน้ามี living will ไว้ไหมอะไรที่สำคัญอะไรที่สำคัญกับเขานะครับถ้าหากมันต้องเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากไปต่อได้ยาก เขาพร้อมที่จะทำอะไรที่มันอินเวสีฟมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามีสมรรถนะใดที่เขาบอกว่ามันจำเป็นถ้าฉันไม่มีสิ่งนี้ฉันไม่เอาฉันขอไปดีกว่าเช่นถ้าฉันติดเตียงฉันไม่อยากจะอยู่นะครับหรือว่าอะไรที่เขาบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยมันแย่กว่าตายซะอีกนะครับถามครอบครัวเพราะว่าตอนนั้นคนไข้อาจจะบอกไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็สรุปว่าโอเคเรารับรู้แล้วว่าคนไข้มีความต้องการยังไงสถานการณ์คนไข้เป็นยังไงนะครับ และข้อสำคัญคือ make recommendation นะครับให้คำแนะนำว่าในฐานะที่สุขภาพเราบอกว่าเราแนะนำว่าควรที่จะทำอะไรไม่ควรที่จะทำอะไรนะครับแล้วก็สุดท้ายก็พูดคุยกับครอบครัวให้ได้ข้อสรุปร่วมกันว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรนะครับโอเคนะครับแล้วอาจารย์ก็พูดถึงว่าเคสนะครับก็เป็นโชว์เคสตอนสุดท้ายว่าโอเคถ้าเกิดเป็นเคสที่คนไข้เขาเป็นโรคมะเร็งที่มีการแพร่กระจายลุกลามนะครับแล้วก็มาด้วยปอดติดเชื้อนะครับกลับไปบ้านแล้วก็มีหายใจไม่อิ่มนะครับห้องฉุกเฉินไปรับขอโทษครับรถฉุกเฉินไปรับแล้วก็RS นะครับ CPR ในรถ5นาทีนะครับก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาล ลูกชายเนี่ยบอกว่าอาการเป็นยังไงบ้างควรจะทำหรือไม่ควรทำอะไรเราควรจะแนะนำยังไงนะครับอาจารย์เขาก็พูดเหมือนกับที่ตัวไกด์ในคอนเวอร์ไกด์ในการพูดคุยบอกก็คือต้องประเมินสถานการณ์เดิมของคนไข้นะครับเคสนี้เขาบอกว่าเขาติดเตียงอาจจะพูดคุยได้แต่ส่วนใหญ่ก็นอนนะครับกินได้บ้างนะครับแต่ว่าเป้าของคนไข้เนี่ยคนไข้เขาเดิมเขาเป็นนักสังคมสงเคราะห์ เขาช่วยชาวผิวสีที่อยู่ในอเมริกาเพื่อให้ได้มีบ้านมีที่อยู่นะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยชอบที่จะได้ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับแล้วก็รอว่าโอ้เมื่อไหร่ที่มันอาการมันจะดีขึ้นจะได้กลับไปทำหน้าที่ต่างๆของเขาเขาบอกว่าการอยู่แบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องอยู่บนเตียงเยอะๆเนี่ยมันแย่มากสำหรับเขาซึ่งพอได้ข้อมูลเหล่านี้มาอาจารย์เขาก็นำข้อมูลเหล่านี้มาในการคุยกับญาติว่า โอเคสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคนไข้อาการแย่นี่คือเป้าที่คนไข้บอกถ้าอย่างนั้นคำแนะนำของอาจารย์เขาก็คือว่าเราควรดูแลให้คอมฟอร์ตนะครับไม่ควรที่จะ CPR ต่อแล้วก็ไปเข้า ICU หรือทำอะไรต่างๆเพราะผลลัพธ์สุดท้ายหากว่าทำสิ่งเหล่านั้นแล้วดีที่สุดคุณภาพชีวิตของคุณแม่จะ
แย่ลงกว่าตอนปัจจุบันซะอีกที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากจะอยู่ที่เขาจะยอมรับมันไม่ได้นะครับสิ่งที่สำคัญคือเราไม่ได้บังคับว่าเขาจะต้องเอาตามที่เราแนะนำนะแต่เราบอกว่านี่คือสิ่งที่น่าจะดีที่สุดในสถานการณ์ตอนนี้นะครับและเราก็หน้าที่นะครับของหมอฉุกเฉินนะครับของทีมฉุกเฉินก็คืออันแรกเราต้องหาคนไข้ที่เขาบอกความต้องการของเขาได้ชัดเจนมันคงไม่ใช่100%หรอกที่เขาบอกแต่มันอาจจะมี5% 10%แต่ที่เขาบอกได้ว่าเขาต้องการหรือไม่ต้องการอะไรเราต้องหาคนนั้นให้เจอนะครับแล้วก็ทำในสิ่งที่เขาต้องการนะครับไม่ใช่ว่าคนไข้ทุกคนเราจะไม่รีซัสซิเตตไม่ปั๊มและก็ไม่ใช่ว่าคนไข้ทุกคนเราจะต้องใส่ทิวแล้วปั๊มทั้งหมดนะครับเราต้องดูเคสที่เหมาะสมแล้วก็ใช้ทักษะในการสื่อสารของเรานะครับแต่ในบางครั้งเราก็จะเจอสถานการณ์ที่มันไม่มั่นใจนะครับว่าควรจะทำยังไงดีทั้งในเรื่องของ prognosis ทั้งในเรื่องของความต้องการนะครับก็เป็นที่ที่เราจะต้องเข้าไปทำงานพูดคุยตรงนั้นว่าจะเอายังไงดีนะครับในบางครั้งเราเห็นอยู่แล้วว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยผลลัพธ์มันอาจจะแย่มากนะครับแต่ว่าคนไข้เขาได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาอยากจะขอลองดูอีกสักตั้งเราก็อาจจะทำไปตามนั้นก่อนซึ่งมันเป็นที่มาของคำว่า time limited trial ก็คือว่าเราใช้ให้เวลาสั้นๆเพื่อให้เขาได้เข้าใจสถานการณ์มากขึ้นนะครับก็ตรงเนี้ยก็ทำให้ครอบครัวเข้าใจสถานการณ์มากขึ้นแล้วก็ดีกว่าการที่บอกว่าให้เขาทำไปเรื่อยๆใน ICU ไปเรื่อยๆนะครับ Uh, thank you so much, Dr. Atakon. So, uh, we actually have a couple of really interesting questions for Dr. K. However, since we're short on time, so I'd like to ask the question by Dr. Chintana. So, regarding the burden of decision making, some family members are indecisive or do not want to be the one who make life and death decisions for their loved ones who have never told their preferences and values, particularly in Thai older adults. What are the best practices in this situation? Thank you for the question. As I stated before, I really think that if the patients or families are not ready to make the decision, we cannot force them to make a decision. And if they are, this is what I mean when things are uncertain. So sometimes you can tell that they're not ready because they cannot articulate anything. And that's clear. Well, other times they can articulate all the patient's values and goals and minimum quality of life acceptable. And I cannot tell whether they're just not strong enough to make this decision by themselves, or I feel a hesitancy when I make a recommendation when they accept. And if they accept, even hesitantly, that might be a sign that they are actually ready and they just cannot make that decision. So I have to help them do that. That's exactly what we want to do. If they cannot accept your recommendation because they just cannot say, yes, that sounds right, doctor, that is probably a sign that they are just not ready. So I think there's no way to know for sure. I wish I had a blood test that will tell me whether they're super ready or not, but there isn't. And in that situation, all we can do is to try our best to assess their readiness, like I stated. And if they accept your recommendation, even hesitantly, I think there is definitely a sign of readiness from the family, even if they cannot quite say, yes, doctor, please do it. So our job is just to set them up to do their best to be able to do that. And sometimes we don't know for sure. Okay. Thank you very much, Dr. K. Ouchi.